Хәылбзиақәа. Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы». Аиҭакрақәа зыԥсадгьыл иазыхынҳәыз ҳџьынџьуаа рыблала. Абри ауп уаха ҳдырраҭараҿы ҳазлацәажәо. Уажәы ишәсырдыруеит уаха ҳастудиахь сасра иааиз асасцәа. Бзиала шәаабеит, Исмет Қәыџьба, занааҭла дырҵаҩуп, Индаҭ Агәас, Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу, Индаҭ занааҭла диуриступ. Бзиала шәаабеит даҽазныкгьы, ателехәаԥшцәа аԥсшәа рашәҳәар шәылшоит. Хәлабзиақәа, ҳажәлар. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ҳара ҳзы иразҟуп шәара аефир аҿы шәааины шәыгәҭахәыцрақәа, шәыгәҭыхақәа, шәгәаанагарақәа рҳәара шәахьазыхиоу. Раԥхьатәи сызҵаара абас иҟоуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишәасҳәарц сҭахуп, Исмет Қәыџьба иҭаацәа Аԥсны инхоит, иара Ҭырқәтәыла аус иуеит, аха ирлас-ырласны иԥсадгьыл аҿы дыҟоуп, араатәи ахҭысқәа бзианы идыруеит. Имдаҭ Агәас, арепатриант ҳәа изҳәара уажәшьҭа иҟалаӡом, аибашьра ианалага ибналаны ицоз ахацәа аныҟазгьы, иара Ҭырқәтәылантәи Аԥсны дааны деибашьуан, Тамшь иӡхыҵыз адесант далан, убри аҟынтәи иҳашәҳәо ҳара ҳазыразуп, есқьынагьы шәбара ҳаигәырӷьоит. 20 шықәса ахыҵит аԥсуа ҳәынҭқарра. Сазҵаарц сҭахуп, шәара шәыблақәа рыла изеиԥшроузеи иҳаргылаз аҩны? Иманшәалоума уи агәҭаны иҿаҳҵаз ашә? Ауасхыр бзиа ишьҭаҳҵеит, аиааира ҳгеит. Настәи ахҭысқәа иркьаҿны шәара ишԥажәбо? Исмет? Сара сыблала ҳажәлар идыргылаз рҳәынҭқарра пату ақәҵаны иахьа уажәраанӡак иааргеит ҳәа исҳәо сыҟоуп. Аха ус исҭахуп, иааргаз еиҳагьы ԥхьаҟа агара иалшоит, уажәы нахыс убри напеибаркы ҟаҵаны, еиҳа ԥхьаҟа иаҳгар иоуп, убригьы ишҳалшо, ишҳалҳаршо ҳажәлар ирдырыр исҭахуп. Имдаҭ, уара угәы ишԥаанаго? Сара сгәы маҷк еиҭанакуп. Аибашьра ианалга ашьҭахь сара аиҿкаара ҟалоз џьысшьеит, ажәлари аиҳабыреи аинтеллигенциеи еимаданы иҟалоз џьысшьеит ибзианы, еиҿаххьеит. Аибашьра аналагоз, иалагаанӡакы иҳаман аидгылара. Аидгылара афункциа даара бзианы инанагӡеит. Амала, аибашьра анснааи уа игәҭыжьны ианыҟаз уи аус шамуаз анызба, маҷк агәҭынчымра сызцәырнагеит. Аибашьра ҳаилгари еиҭа аус иалгап ҳәа сгәыӷуан. Ма даҽа еиҿкаарак, ма аиҿкаарақәа. Уи иҟамлаӡеит, ажәлари аиҳабыреи аинтеллигенциеи еихлагеит. Хазы-хазы иаанхеит. Еимаданы, убри иахьа ишаауаз еиԥшны еиҿкааны изыҟамлаӡеит. 10 шықәса раԥхьа маҷк еимадашәа иҟалеит аинтеллигенциа, ажәлар рҿы алхрақәа ахьыҟаз, апартиақәа ахьыҟаз аганахьала иҟалеит, аха усҟангьы апатриотцәа ибӷьааны иҟан, ишаҭахыз еиԥшны 10 шықәса раԥхьагьы азаконна аҳәынҭқарра ҳзаамҵаӡеит. Аконституциа бзианы иҳамоуп, азаконқәа бзианы иҳамоуп, аха анагӡашьа ҳақәымшәаӡеит, 10 шықәса еиҭа аамҭа ҳашьцеит. Иуҳәарц иуҭаху, азакәанқәа ирықәныҟәо аҳәынҭқарра иахьынӡахәҭаз иаҳзамҵаӡеит. Еилыскааит. Ибзиоуп, иахьа зегьы ирҳәоит, ҳара иаҳҭахуп аиҭакра ҳәа, иацгьы ирҳәон. 20 шықәса раԥхьа аибашьра анынҵәагьы ҳшьапы ҳақәгылап ҳәа нас ижәдыруоуп, ажәлар есқьынагьы ирҭахуп абзиара. Имдаҭ, уара ибзиаӡаны иудыруеит аполитика, избанзар, сара ишыздыруа ала, иҷыдоу аҵара уоуит аспирантураҿы, абри аҳәынҭқарраҿы ареформақәа рымҩаԥгаразы. Ус анакәха, аполитика уазҿлымҳауп. Иахьынӡаҳдыруа ҳара. Сшәазҵаарц сҭахуп шәаргьы, Исмет, иҟоуп аҳәынҭқарраҿы хәыда-ԥсада змаршәа укыша азҵаарақәа, иурӷәӷәаша азҵаарақәа иҟоуп, ҳәарада, ахарџь зҭаху. Шәара шәгәанала, иарбану аҳәынҭқарра иалшо леишәала иаӡбар? Алеишәа ҷыда ала. Емдаҭ, угәы ишԥаанаго? Даараӡа ибзианы азҵаара ҟабҵеит, иҭабуп ҳәа басҳәоит. Ииашаны, аԥсуареи азакәани еиҿагылаӡом, зынӡак еицуп. Аҩбагьы еицны, аԥсуара аҳәынҭқарра ургылари, азакәан аҳәынҭқаррагьы ургылоит, азакәан аҳәынҭқарра ургылари, аԥсуара инаалоит, еишьашәалоума? Еихабарҭоу ауп, еицуп. Избанзар, ҳаԥсуараҿы алеишәа иалоуп ҳаԥсуараҿы, алеишәа еиҭанакра ҟалоз аамҭала еиҭанакуеит, статикны иаазма, иара аԥсуарагьы аамҭа иакәшоит есқьынагьы, аиҳабыра, усҟангьы ихәыцқәеи ажәлари еимаданы иҟан есқьынагьы, еизаны ирыӡбон, еизаны инарӡуан, иахьа абри ишаҳацыз еиԥшны, абри амитингқәа имҩаԥысыз еиԥшны, еизҵаауан, аԥсуарагьы шьақәгыланы иҟан, ҳныҟәнагартә иҟан. Уажәтәи аԥсуара азакәан аҟаҵароуп, апарламент аус аруроуп. Иҳамоу азакәанқәа аус рурц азыҳәан иаҭахуи? Аус рзыҳәан амҩаԥгара аҭахуп. Аԥсуа рҳәынҭқарра ргылара ҳҭаххароуп, азакәан ҳәынҭқарра ҟаҳҵароуп, азакәан зегьы ҳақәшәароуп. Аполитикатә гәаӷьра аҭахызар? Агәаӷьра? Агәаӷьра уи зынӡакы есқьынагьы иаазроуп, даҽакоуп. Аиашара есқьынагьы иаазроуп, уи урҭ ихадароу усқәа роуп. Уи ада, ишысҳәаз еиԥшны, азакәан иаҳҵақәаз апринципқәа ақәныҟәара аҭахуп. Аиашара аԥсымҭәшьара ихадаразаргьы иазхаӡом, иара атәқәа инугӡароуп, реформақәа иаҭахқәоу ҟауҵароуп. Ажәлар есқьынагьы урызҿлымҳазароуп, ажәлар уара аимадара умазар ашьапқәа ухьӡом, удыриашоит, иуриашоит, ухеибарҭәаауеит есқьынагьы. Убри иахьа аинтеллигенциа иахьеидгылаз, иҳамаз акризисқәа инареианы иахысит. Еилыскааит, уи азҵаара нас ҳазыхынҳәып иҵегьы. Есмеҭ, уара угәы ишԥаанаго, нас, шәарҭ Ҭырқәтәыла даҽа системоуп аҳәынҭқарраҿы иҟоу. Ҳара ҳҿы ара уахьахәаԥшуа, абри азакәанқәа иҳамоу рықәныҟәаразы иҳагуи ҳара? Сара схәыцшьала, ара иҟоу азакәан даҽа цхыраарак аҭахушәа сгәы иабоит. Избанзари, уажәы нас азакәан ықәзыргылои, азакәан иқәныҟәаны аус зуа аминистрцәеи, уи аӡбарҭеи, убырҭ рымчқәа бзиа еиқәыԥхьаӡаны, аки-аки ихеибарҭәаауа, аки-аки зны-зынла аҿагыларагьы ҟало, аха инахәҭоу ажәлар рзы ҷыдала еиҳа еиӷьу амҩа алхра реибарбариоуп. Уи ажәлар дара рхатәы даара бзиа инырзымдыруагьы, инырцәеилаԥсоугьы иҟалар иҟалап. Сара уи сыжәлар рзы уи рыдыскылар зынӡа исҭахӡам, аха усҟангьы аԥхьагыла амҩа ҿыц, амҩа бзиа ижәлар ирырбаны уахь ирныҟәариоуп, убри ихы ақәиршәариоуп. Уи иара илымшозари, ажәлар даҽаӡәы дагәылнахриоуп. Уи ԥхьагылас деицырбо дҟалариоуп. Сара уи азы гәырҩа сымам, ҳажәлар еиӷьу рбашт, еиӷьу амҩа иқәлашт, уи азы аӡәгьы гәырҩа ҟаимҵааит, аха аԥхьагылас иалырхуа дызусҭазалакгьы ажәлар иаанда иҟазариоуп, ажәлар ицхраариоуп, еицхыраариоуп, аӡәы ҳара далаҳхит ҳәа уи аус неигӡоит ҳәа ҳаиԥшыри, уиаҟара зегьы ииашаӡам. Аидгылара рымазароуп ҳәа. Ҳәарада, ажәлар уажәраанӡа ишлахҿыхыз еиԥш, уажәы-нахысгьы илахҿыхны рҽыҟарҵар, рыжәҩа Еибырҭ ари аԥхьагылагьы усҟан ицәеилаԥсо рацәак ус ҟалаӡам, иус еиҳа лассы инеигӡоит ҳәа сазхәыцуеит. Еилыскааит. Уахатәи ҳдырраҭара, ԥахьатәи ҳдырраҭара иадҳәалоуп. Усҟан ара даҳҭан ҳара аиурист, аконституциатә реформақәа рзы иаԥҵоу акомиссиа иалахәу Агагниа ҷкәын. Убри ишиҳәаз ала, иахьа абри ареформақәа рзы иаԥҵоу убри ауаа рацәа злоу 24-ҩык роума, 25-ҩык рҟынӡа алоуп. Абас иҟоу аидеиақәа цәырыргоит дара, иалацәажәоит. Аконституциатә реформақәа рымҩаԥгара зегь раԥхьаӡа абри алхратә система арҽеирала. Ишҳарҳәаз ала, иҟоуп агәаанагара, апартиатә системахь аиасра, иҟоуп еилаԥсаны, иҟазар бзиоуп ҳәа згәы иаанаго, зхала иқәгылоу акандидатцәа, иара убас апартиатә система. Имдаҭ, уара Ҭырқәтәыла апартиа уаланы издыруеит, иаҳа еиӷьу амҩа арбану аҳәынҭқарра арӷәӷәараҿы, аконституциатә реформақәа рымҩаԥгараҿы? Сара усҟан сызлаз апартиа, ишбасҳәара, оппозициаҿы иааз, револиуциахь иааз апартиа акәын, ажәлар ирзааигәаӡаз апартиа акәын азыҳәаны, алхрақәа уи ара интерес иаҳкуан, аха уи ара иаҳҵаӡомызт. Уи аганахьала аҩбагьы асистемақәа ажәлар дара изызнало ла иҟарҵар иоуп, имҩаԥысыр иоуп. Амала апартиақәа рыла иҟалари, имаҷу апартиақәагьы рыбжьыҭақәа нҭанжьан ҳакауп. Урҭгьы амч рыманы. Урҭгьы амч рыманы иҟалҵари, ибзиахоит. Оппозициагьы амч амало, иахагылоугьы амч амало иҟалари, ихыбырҭауа, иара оппозициа есқьынагьы уахәаԥшроуп, улахьыхны уаҟазароуп уи азыҳәаны. Уи аиашара нымҩаԥо иҟоуп. Аиашара аиҳарак иузымдыркәа инеисуа иҟоуп. Иумпыҵҟьар иҟалоит убри уара ужәларагьы, уажәы иҳахҭысыз аҿы ус иҟалеит, бжьыҭрала ирацәаны уааит, аха убжьыҭрагьы маҷханы, оппозициагьы иӷәӷәаханы, оппозициахь еисыз ирацәахазаргьы иҟалоит. Ушьҭа нахыс иҟало аҿы ҳсистемаҿы, сызлазбо ала, оппозициа аиҳабыраҿы инеиуа иаҳа ихеибарҭауа иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҟаларц уҭахуп. Иара иҟалаҵәҟьоит, избанзар, аинтеллигенциа, ашьҭахь иахәо аинтеллигенциагьы иахьа иџьбараны иҟоуп, аԥхьаҟа иахәо апатриотцәагьы иџьбараны иҟоуп, ажәлари дареи еимаданы иҟоуп, иаҳа илахҿыхны иҟоуп. Асистема ишьақәгыларатә ҳәа сыҟоуп, ари асистема ибзиоуп акәӡам, мафиеи акапитализми еишьшьоуп рҳәоит, аха уигьы ҳахысны закон аҳәынҭқарра иаҳҵап, иаҭахызар уигьы ҳажәлар ирҭаххари, еиҭанаҳкып. Имдаҭ, уара дунеихәаԥшышьала ушдемократу ҩашьаӡом, избанзар алхратә система, апартиатә система ҳәа азҵаара анықәҳаргыла, ус уҳәеит, еиҵаны абжьқәа зауагьы, урҭгьы амчра рымазароуп, ажәагь рымазароуп. Иашоуп. Ииашаны иазгәоуҭеит. Ирлас-ырласны ухы иаурхәоит абри аинтеллигенциа рроль. Шәара ишԥажәбо аԥсуа ҳәынҭқарраҿы аинтеллигенциа рроль? Иазусҭцәада дара аинтеллигентцәа ҳәа ззырҳәо? Раԥхьаӡа сизлаздыруа ипатриотзароуп. Ипатриотны иҟақәоу сара еиҳа интеллигент сыԥхьаӡоит, аха аинтеллигенциа ашәҟәы зҩуа, ибзианы ихәыцуа, ашьҭахьҟа иахәо зхатәы интересқәа аԥхьа изыргылогьы иҟоуп. Урҭгьы интеллигенциоуп, аха интеллигенциа ҵәҟьаӡам, демократны иҟоу, патриотны иҟоу, аԥхьаҟа иахәо интеллигенциа, сара еиҳа интеллигенциоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ажәлар рзыҳәан ицәгьахәыцуа, егьа идыруазар, егьа дҟәышызаргьы, уи интеллигенциа дсыԥхьаӡом, схатәала. Исмет, угәы ишԥаанаго, ишԥаҟоу иахьа аԥсуа ҳәынҭқарраҿы аинтеллигенциа рроль? Избанзар, урҭ рроль акраҵанакуеит аҳәынҭқарра ԥхьаҟа ацара азыҳәан. Урҭ ражәа. Сара уажәы иахьазы аиаша шәҳәозари, маҷк Аԥсны сацәыхароуп, аха усгьы сазҿлымҳауп, политика аганала иҟало интеллигентқәа рҳәамҭақәа зегьы срызҿлымҳауп, аха уажәы уаҟара ара инхо интеллигентцәа зегь ирҳәо сзақәшаҳаҭхаӡам. Избанзар, сара интеллигентны, патриот мацара акәӡам. Сара адунеи иқәу ажәларқәа дызусҭазаалакгьы зегьы еилымхӡакәа, убырҭ ԥхьаҟа ацара, убырҭ рыбзиара, убырҭ адунеи ҿыц аԥсахрақәа, абзиарақәа рахьы, ажәларқәа убрахь инагаразы иеиқәԥо, са стәала, ус иҟоуп, аха даҽакгьы ҳамоуп, Имдаҭ шиҳәоз еиԥш, раԥхьа иара ижәлар ззымхәыцыз адунеи ажәлар ихәыцрагьы уи антәык аҭаххара маҷк ибашахошәа сгәы иабоит. Ҳәарада, зыжәлар бзиа зымбо, зыжәлар реиҳа иара иҭаҳцәа алхны, лымкаала, ҳәарада, зегьы рҭаҳцәа бзиа, рхәыҷқәа бзиа рбашт, ма излыҵыз рқыҭа еиҳа лымкаала бзиа рбашт, аха нас уи анасхагьы дыҟоуми? Аҳәынҭқарра аргылара аус аҿы раԥхьа иргылатәу аҳәынҭқарра аус акәхап. Усоума ишәҳәарц ишәҭаху? Уи аинтеллигент изыҳәан. Дырбанызаалакгьы атәылауаҩ изыҳәан. Атәылауаҩ изы, нас, дахьыҟоу атәыла раԥхьаӡа, нас, хәҳәык, ӡык иналауршәлакын, иҟанаҵо ацәқәырԥа иара иазааигәоу еиҳа идууп, аха инасхаԥхьаӡа уи ихәыҷхоит. Ҳәарада, нас, уара ухьаланхо аҳәынҭқарра ԥхьаҟа ацаразы уеибашьыр иоуп, аӡәгьы думшьыкәа, аха уеиқәԥар иоуп. Аҭынч ԥсҭазаараҿы аибашьра иаҳагьы иуадаҩуп. Имдаҭ, даҽазныкгьы суазҵаарц сҭахуп. Сара иахьынӡасгәалашәо, уара убжьы зуҭо иакәзаргьы, изумҭаз иакәзаргьы, амчрахь инеиуа есқьынагьы акритика рзууеит. Уи интеллигент ҟазшьоума, изакәи? Уи нас, сара раԥхьа садгылоит, садгылар сҭаххоит. Абзиарахь ала садгылар сҭаххоит. Сзадымгылари убри, нас ауп критикахь снеисуа. Сара аибашьра аамышьҭахьы аиҳабыра иҿы ажәлар рымч еизымгакәаны, ажәлар рымч мыцхәакәаны, аиҳабыра аҳәынҭқарра шазмыргылоз ирасҳәар сҭахын, аиҳабыра ирасҳәар, аинтеллигенциа ирасҳәар сҭахын. Хәышықәсагьы уи иазаҳаны акыр исылшоз ҟасҵап ҳәа саҿын. Аиҳараҩык изхароу уи аинтеллигенциа ишаҭахыз еиԥшны аԥышәара ахьрымамыз азаҳаноуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аха сыгәҭыхақәагьы аиҳабыраҿы инаганы исымҳәари, сара сгәы ҭынчхаӡомызт. Уи аҳәарагьы изын соуит диаспора иазкны иааз аизараҿы, апрезидент ус ан иҳамаз. Ҳмораль ишьҭыхра азыҳәаны, ҳаидикылара азыҳәан даҿын, аиҳабырагьы ицны, даараӡа ҳаҭыр ҳақәҵаны, ҳаизганы дҳацәажәеит, Кәыԥсыргьан ҷкәынак усҟан раԥхьа иҭахаз аҷкәын Ҭырқәтәылантәык ихҟьаны иҟан уи аизара. Уа зегьы ажәа ҳаиҭан, зегьы ҳгәаанагарақәа ҳҳәеит, ихаҳҳәоз, сара умыс уаанхар иушьклаԥсуагьы дҟалоит, иушьклаԥоугьы дҟалоит, ҳазлаудгыло амеханизм ҳамаӡам, ҳудгылар ҳҭахуп, аха апрограммақәа рзыҳәаны иааҵашьа ҳзақәшәаӡом, ажәлар еиҿкаара план умазари, ажәлар еиҿкаара ҟауҵозари, ажәлар удгылозари, ҳаргьы уа ҳаҟоуп, усҟан ҳморальгьы ус икаҳаӡом, аха иаҳа ҳусқәа еиҳа инаӡап ҳәа саҟоуп ҳәа иасҳәеит. Еилыскааит, еилыскааит упозициа. Ареформақәа, аиҭакрақәа анаҳҳәо, даараӡа ахьысҳара иҭагылоуп, ижәдыруеит ҳара ҳхатәы бызшәа, ҳҳәынҭқарратә бызшәа. Шәара шәышԥахәаԥшуеи уи аҿиара? Шәара атәым ҳәынҭқарраҿы изызҳаз, зны-зынла ара Аԥсны иҟоу раҵкысгьы шәбызшәа беианы, даараӡа иԥшӡаны шәцәырҵуеит. Уи даараӡа хәҭакахьала угәы шьҭнахуеит, даҽа ганкахьала зтәылаҿы инхо аԥсуаа збызшәа ззышьҭымкыз ҟалеит. Шәа шәышԥахәаԥшуеи ҳбызшәа аҿиара? Шәышԥахәаԥшуеи сынтәа иахьдырӷәӷәаз аҳәынҭқарра ахадарахь ицо рԥышәарақәа рыҭира? Иҟалозар, абри азы, Имдаҭ, ажәа Иҟалоит, иҟалоит. Умсҭааит. Еиҳа сара абри сгәы иалакьакьо абри ҳабызшәоуп. Избанзар, лассы-лассы Ҭырқәтәыла сцаны сааԥхьаӡа, ара снааилакын, Ҭырқәтәылантәи иҟоу аҷкәынцәа иааизаны срыбжьакны ҭырқәшәа даҽа бызшәак ала исацәажәаӡом. Нас урҭ зымбааит ҳәа схаваскуеит. Нас ара иқәынхо, нас, ҳаԥсуа жәларгьы, шамаха, аԥсшәа рҳәаӡом, убри ҳгәы даара иланарҟәуеит, иканажьуеит сзыҳәаӡом, уи агәыӷра сара есқьынаагьы исымоуп, аӡәи-аӡәи ҳаиқәгәыӷыр иоуп, ҳазакәанқәа даара ибзианы ишьақәыркит, иахәҭоу азакәанқәагьы, уи ахарҭәаарагьы абызшәазгьы иҳамоуп азакәан. Ааи, иахәҭоу азакәанқәагьы ихьынӡахәҭоу иҟаҵатәуп. Ауаҩы абра усурҭак хитуазари, ԥсышәа хәыҷык уажәы 10 процентк идырриоуп. Уи аха иҳарбариоуп, хәышықәса рышьҭахь апроцентқәа ишырацәахо. Нас иҳаиуамгьы ҳаԥсшәа дазҿлымҳаны дҟалоит, аха уи азы азакәан азхаӡом иара. Аԥшәмагьы аԥсшәа иҳәароуп уи азы. Ҳәарада, аԥшәма раԥхьа иара ихатәы анимҳәа, нас нырцә инаԥшуа антәык ак ҭаххара ииашахаӡам. Убри аус адаҳулар иоуп. Убри азы рацәак уаҳа аҳәарагьы, шәаамҭа агарагьы сҭахӡам, аха саԥсшәа ихьазымхогьы сара сарыԥхашьоит. Убри иаҳкыр иоуп аҳәынҭқарра, Ԥсоу аҳәынҭқарра ыҟаны ҳазхәыцуазари, аԥсшәа аԥхьа иумыргылакәа аԥсуа ҳәынҭқарра сара сзақәшаҳаҭхаӡам. Аԥсуа бызшәа аҿиаразы, иара ашьапы иқәгыларазы аҵарауаҩ Џьорџь ҳиуит, иҟаҵатәузеи ҳәа ианиазҵаа, иалацәажәалатәуп, уаҳа акагьы иҳәеит. Иашоуп. Имдаҭ, угәы иаанагои уара? Аиа, аҩнаҭа инаркны, иахьавалакгьы, иахьҳалшо, изымдыруа далаӡакәа ҳанҳакәаны, ҳцәажәароуп, иҳалшола. Насгьы еиҭагара аҭахызар еиҭаҳгалап. Аԥсшәа пату ақәҳҵароуп, аԥсшәа даара иҵәилоу, иажәытәу, аҭаарихла ихыбырҭоу бызшәоуп, иҳамыӡроуп, иҳамыӡыр азыҳәан ҳнапаҿы иааиуа ҟаҳҵароуп. Ҳкандидатцәа абырҵкал иахькылаҳхыз шԥажәбо, аԥышәарақәа ахьырҭиуаз? Аиа, ибзиоуп дараӡа. Ҳус иахәару ҳаԥхьаҟа? Иахәароуп, аҷын змоу ауаагьы ицәажәароуп, ирдырроуп аԥсшәа, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам, аҳәынҭқарра усқәа рҿгьы уи ныҟәаҳцароуп. Иҭабуп, уажәы арежиссиор слыҳәоит аԥсшьара аамҭа ҳалҭарц минуҭ ԥшык, нас ҳдырраҭара иацаҳҵоит. Шәахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы». Уаха иаҳҭо ҳасасцәа даҽазныкгьы рыӡбахә сҳәоит, Исмет Кәыҿба, Агәас Имдаҭ. Ҳара ҳалацәажәоит ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа иаҳа иаҭахны иаҳбо аиҭакрақәа рыӡбахә ҳрылацәажәоит. Ҳасасцәа, шәхаҵкы, иахьа ҳтәылаҿы еиҿкаауп арепатриациазы акомитет. Аус аибашьра анынҵәаҵәҟьа еиҿыркааит, аинформациа шәымоуп, сгәы иаанагоит, ижәдыруеит ҳәа, иҟоуп аибашьра ашьҭахь иааз, нас араатәи усҟантәи иманшәаламыз, иуадаҩыз аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны ицаз ыҟоуп, уи ашьҭахь игьежьыз ыҟоуп. Шәара ишԥашәыԥхьаӡо, ишԥеиҿкаау абри аус ҳара ҳҳәынҭқарраҿы, насгьы уи иҵегь арӷәӷәаразы идеиақәас ишәымои? Уи азы сара стәала сынхәыцуаз, 20 шықәса раԥхьа лассы иҟалошәа, иаразнак аӷбақәа Ҭырқәтәыла ишьҭны, уаантәик, Ҭырқәтәылантәик шәааи, абааԥсы, ҳаԥсадгьыл ахь ҳхынҳәуеит, еибарыҩны иаауашәа сгәы иабон. Уи аҽназы маҷк убысгьы ҟаларгьы алшон. Аха, нас, уи ала инҵәаӡом, урҭ раагара, аус, ара рыбызшәа рырҵара, ауадаҩрақәа даара ирацәоуп. Иуадаҩуп ҳәа ари аусгьы, нас, ҳашьҭахь ҳхьамԥшыр иоуп, ԥхьаҟа ацара зы иҟаҵатәуп аплан. Уи, нас, аплан иахьа иҟаҵатәу, кьаҿны иҟаҵатәу аплан ыҟоуп, агәҭаны иҟаҵатәу, аха хараӡа иҟоуҵогьы аплан ҳамазароуп. Убри ҳақәнаҟәаны ҳцариоуп. Ара Аԥсны иқәынхо ҳауаажәлар даара имаҷуп, нас, уи иаҳбоит. Адәахьынтәик уажәы зықьҩык иаразнак иаари, урҭ рзы ихьынӡаџьабаа, урҭ рзы даргьы злагылоу ҳбоит, уи мариа усӡам, аха бзиа аплан ҟаҵазари, аус адулазари, уи ԥхьаҟа-ԥхьаҟа ҳашнеи-шнеиуа, уи ахаракынтәик ҳаауеит, уи аус иҳалҳаршоит, уи агәра ганы са исымоуп, ҳажәларгьы убри рымазар исҭахуп, зынӡа агәкажьра аҭахӡам, ԥхьаҟа ҳаԥшлариоуп, ҳажәлар еидаҳкылариоуп, убри азгьы, шысҳәаз еиԥш, аплан. Иҭабуп, Имдаҭ, иҟоума абри аганахьала иҷыдоу аидеиақәа уара уганахьала? Уи аганахьала иҳаԥсаз амоментқәа даара сгәырҩаны исымоуп сара. Аиааира анаҳга аамышьҭахьы асистема акы ҳзааҵазар ишысҳәаз, аҩытә системеи ҿыц ҳазқәыло асистемеи ихеибарҭауа иҳазныҟәгари, ақыҭақәа аҩнқәа ҭацәны иҟан, Мархол сгәалашәоит, Казказтәи аҩнқәа гылан, егьырҭ ақыҭақәа рҿы игылан, ҩ-нызқьҩыкгьы Ҭырқәтәылантәи иааны аԥшыхәрақәа ҟарҵан, иаанхар рҭахын, аха апориадок ахьыҟамыз азыҳәаны иааз маҷхеит, иааны шьҭахьҟа ицақәазгьы ҟалеит. Порядок ҳамазари, сара сгәаанагарала, уажәраанӡакы 30 нызқьҩык уахьынтәык иааҳгон, арахьгьы 100 тысяч ҳаан усгьы, 10-гьы арантәык иасҭон, апориадок ҳамазари, аԥсрақәа маҷхон, 150 тысяч ара иахьа ҳхыԥхьаӡара ҟалар иҟалон. Убри ауамат ҳашьцеит, уи гәырҩа са исымоуп. Аха ахьаамҭа цазаргьы, арызнаамҭа ыҟоуп, арызнаамҭагьы ибзианы ҳазныҟәымгаӡеит, 10 шықәсагьы ус ицеит. Уажәшьҭа нахыс ҳаидхәыцлараны апроблемақәа ирацәоуп, ҳалшола иаҳа иуадаҩуп аҟаҵара иаақәа, иаари изыҩнаҳҵо аҩны ыҟам, аҭыԥ ыҟам, ҳԥара маҷуп, иааргьы ҳҭахуп, аха иаазгьы ҳрыхьӡаӡом ишаҭаху еиԥшны, абри аганахьала иаҭаху финансоуп. Идеас исымоу, есқьынагьы уахь иаазеит, арахь иаазеит, Аԥсны иазкым ҳәа иҟаҳҵар иоуп, уахь иаақәагьы ԥсыхәак рзаҳҭароуп, рыбжьы рҭиратәы. Абжьыҭира санас сазааҭгылоуп. Убри иҷыдоу усуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ииашаҵәҟьаны, Имдаҭ ишазгәоуҭаз еиԥш, абри аус ахарџь зҭаху усуп, аидеологиагьы аҭахуп, аха ахарџьгьы аҳәынҭқарра азыҳәан иашан иазгәоуҭеит. Ишԥарыдыркылеи, шәара аимадарақәа шәымоуп, ҳпарламент иаднакылаз аус, Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа алхрақәа рҿы абжьыҭира рзы алшара ахьроуз? Уи даара ҳаигәырӷьеит, аиашазы, избанзари убри уа инхо ҳажәларгьы арахь рхы ихазаргьы еиҳа иазҿлымҳахеит, ара иҟало ахҭысқәа еиҳа иазааигәахеит, нас убри азааигәара наҟ-наҟ ишнеиуа арахь ирсуа иҟанаҵоит, убригьы Аха уазхәыцри. Гәыӷра рнаҭозар? Аха гәыӷра, ҳәарада, уи бзиа хәыцырҭоуп, иҭабуп ҳәа расҳәоит абри ихәыцны иацныҟәаз, иаԥызҵаз парламентозгьы ҭабуп. Имдаҭ, уара угәы ишԥаанаго, абжьыҭира Ҭырқәтәыла иҟало уи изықәшьаҿои? Абри ҳара ҳазлацәажәо аусқәа рзыҳәан. Убри иҟаҳҵап, аха уажәы уахьынтәа Аԥсны аҭагылазаашьа аилкаарагьы маҷк иуадаҩуп аишазааны. Избанзар, абри ҳахҭысыз, абри аҵыхәантәи ҳахҭысгьы ибзианы анализ рзуны изахәаԥшӡом. Ҳара ара ибзианы еисны иҳаԥхьаӡо аус, уа Запад азакәанқәа, Запад еиԥшны, Запад ала, ма Ҭырқәтәыла аҭагылазаашьала еиԥшны иззеилымкаауа ирацәаны иҟоуп. Нас уи абжьыҭира ишԥаныԥшри? Иуҳәарц иуҭаху, аинформациа иахьынӡахәҭоу ирымаӡам? Ироуӡом. Акандидатцәа рзыҳәан? Ироуӡом. Аха иҟами, нас, аӡыргара, урҭ ицар рылшоит аус. Аусура аҭахуп уи аҿы. Аусура аҭахуп. Еилыскааит. Уара иуҳәеит, ара иҟоу ахҭысқәа дара даҽакала иахәаԥшыр алшоит ҳәа. Ари азҵаара ықәсмыргылар ҟалаӡом, шәара ара инхо ибзианы араатәи ахҭысқәа зыбла иабо, ишԥажәбо Аԥсны иҟалаз ахҭысқәа? Џьоукы ирҳәоит, бџьар шьҭыхрала аҳәынҭқарра иахҳәара, мамзаргьы аҳәынҭқарра аарҳәра, даҽа џьоукы ари ажәлар Аконституциа раԥхьатәи ахәҭаҷқәа рҿы ишану еиԥш, рымч аадырԥшит, аҳәынҭқар иқәыӷәӷәан ԥхьатәара дыршьҭит ҳәа. Иарбану иаҳа ииашоу, избанзар аклассикатә вариантқәа рҿы адунеи ажәытәӡатәи ахҭысқәа инадыркны аҳәынҭқарқәа рахҳәара, атәыла аарҳәра ҳәа изыхьӡу аҿы, уа даҽа вариантқәоуп иҟоу, уа, нас, шәа аполитика здыруа зегьы ирдыруеит. Маитәи Аԥснытәи ахҭысқәа ирыхьӡуи аполитикатә бызшәала? Маитәи иҟалаз саҭамызт, бунт зҳәо дыҟоуп, аха уи зынӡа ииашаӡам. Ара иҟалаз, ииашоу, аԥсуаа ԥсуаҵас иҟарҵаз усуп ҳәа сара исыдыскылоит, убыс исҳәоит, избанзари, аруаа, аҳәынҭқар ируаа абџьар шьҭыхны иҟаиҵаз ак ҟамлаӡеит, ихьынӡарылшоз ажәлар ааԥхьара ҟарҵеит, ҳаизыӡырҩып, џьа ҳтәаны ҳаицәажәап ҳәоуп, исаҳаз ала, ишсаҳаз ала ара салагылаӡамызт, аха нырцәынтәык схьааԥшуаз, избоз, исаҳауаз уи акәын. Нас ари ас иҟоу иҭабуп ҳәа аҳәара аҭахуп, шьак амҭәакәа, аӡәи-аӡәи еигәҭасра ҟамлакәа, ажәлар иацы алыхра аҟны инеины, аӡәҭаԥсара аҟын ихьадгылаз инанымԥш, нас ажәлар дара ҿыц мҩак алырхра рҭаххеит. Уигьы закәызеи, ирзымырҽеиз аус дара ажәлар дара рнапахьы иааганы, ҿыц мҩак ақәларазы. Ара ус бунт ззырҳәо ишԥаҟамла, бунт ҟазҵо дааины иара дықәтәоит. Ус ҟарымҵаӡеит, ҳажәлар ԥсуаҵас иазныҟәан, ԥсуаҵас инеины, ишахәҭаз ала ҿыц алыхрақәа рахьы рхы адырххеит. Уи азы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Адунеи ахь ас иҟалаз еиҭанакра, анцәа зегьы, егьырҭ амилаҭқәагьы ирзеиӷьасшьоит, ари ада хьысҳара егьырҭ амилаҭқәа ирмоуааит, ҳаиԥш. Агәасым Даҭ игәаанагара шԥаҟоу ареформақәеи аполитикеи рзанааҭ азыҳәан азыҟаҵара змоу? Уара ишԥоубо? 2004 шықәсазыҳәангьы амитингқәа рацәаны имҩаԥаҳгеит, аполитик кризис ҟалеит. Усҟангьы амитингқәа иҟаҳҵеит ирацәаны. Мызкы акризис иҟан. Усҟан абунт ҟамлаӡеит, азакәан еилагара ҟамлаӡеит, аԥсуара еилагарагьы ҟамлаӡеит. Аԥсуаа дара-дара ҩганкла ишыҟазгьы еизон, еицәажәон, ирыӡбон, инарыгӡон. Акы, аӡәы изыҳәаны абунт ҟаҳҵеит, ҳамҳаӡеит усҟангьы мчыла апрезидент иҭыԥ аҿы иҩналаз среиуоуп, усҟан срылагылан. Аԥсуа традициа ианаало акоуп амитинг аҵара, иӡбаны анагӡара. Иара ибзиоу акоуп, адунеи аҿы иаԥшугьы аԥсуаа рзеилкааӡом, усҟантәи акризгьы ҳаиламлакәан ишаҳхысыз, уажәтәигьы акризис ас ишеиаҳгаз, Ҭырқәтәылантәи саргьы сыҟаз, исоуа аинформациала сеилагон, уи хазуп, амшьагьы ари амитингқәа зымбари, Аԥсны снымхари, Аԥсны аԥсуара исзымдырқәоз аԥсуара исымҵари, саргьы ашьапқәа сыхьра ҟалон, аиашазааны. Сара усҟан иаҳа ииашоуп ҳәа исыԥхьаӡаз садгылеит. Нас мызкы ашьҭахьгьы ашьапқәа шасыз еилыскаан саҟәыҵит, аха ажәлар лахҿыхны иҟазҵо, ажәлари аиҳабыреи еимаданы иҟазҵо аизарақәа роуп, аицәажәарақәа роуп, абри аԥсуаа иҳамоуп ибзианы, анагӡа ацәажәара мацаразы, аӡәы дыԥсра мацаразы, аӡәы аҳақгьы анагӡара азыҳәангьы ажәлар иаҭахызар еиқәԥоит, иаҭахызар ажәлар еиҳәо амч аӡам, иаҭахызар ҿыц иалыршәызгьы деилагазаргьы иаҿагылар ҟалоит еиҭа, убриаҟарагьы ажәлар амч рымоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Исыҵарҳәоит ҳдырраҭара ахыркәшарахь анеира ишаҿу, убри аҟынтәи иааркьаҿны ҳаззыԥшуи ҳара алхра ҿыцқәа рышьҭахь? Ҳазнымаалои, ҳазнымшәои ҳаԥхьаҟа аԥсуаа, шәа шәгәанала? Исмет? Ҳажәлара даара бзиа рхы аадырԥшит, ирҭахыми, ирҭахуи даара бзиа еибырҳәеит, ирҭахыми, ажәа нагӡара рҭахуп, аиашара, ақьиара рҭахуп. Уи азгьы иалшо, аҳәынҭқар ирылшо иахыганы еиҳа еиӷьу рҭахызаргьы ҟалап, аха ирылшо, ирылымшо ажәлар аҳәынҭқар иалшогьы даара бзиа ирдыруеит. Аҳәынҭқар иҟынтәык ирҭаху дара рмали, ажәлар рмали изакәызеи, убри бзиа еилыхшьа рҽақәдыршәар иоуп, еилаԥсара рмамур иоуп, убри ауп сара ирзеиӷьасшьо, уажәы нахыс ҳажәлар идыргыло рыԥхьагыла ицхрааны, рнапеилаԥса ҟаҵаны, агәгьы еибаҭаны, рыгәгьы иразны, рзакәанқәа, апланқәа бзиа еимаданы, абзиарахь рхы кылырго иранасшьоит, уигьы иҟарҵо аҟара амч рымоуп, ҳаԥсуара анцәа имрыӡааит, аԥсуара убри ҵакысгьы иамоуп. Имдад? Ҳалхрақәа рҿы аӡәы дыԥсрала иҟало аԥсуаа иргәамԥхар иҟалап, аԥсуаа ишрырацәоугьы, дара аԥсуаа мацара ракәӡам иаанхо, егьырҭ амилаҭқәагьы ҳалоуп, аха зегьы реиҳа иахьрыжәны иҟоу, иаԥшәыманы иҟоу аԥсуаа роуп. Аԥсуаа ирҳәо азҿлымҳара иаҭахуп. Саҭамзааит. Аоппозициаҿы иаанхазгьы уи иаанхари азҿлымҳара аҭахуп. Аиҳабыра иаҟоу аоппозициа ушьҭанахыс иаҳа еихьыԥшуеит, иаҳа ҳаҭыр еиқәырҵоит ҳәа саҟоуп, сара сгәаанагарала. Амала ишысҳәаз еиԥшны, аԥсуара, аԥсуаа иаԥшәмоуп, адәны изҿлымҳауп, активны иаҟоу урҭ роуп еиҳаракы, ихӡыӡо, Аԥсны иахӡыӡаауа еиҳарак урҭ роуп, урҭ ртәы, ринтересқәа ахьчара ихадараны исыԥхьаӡоит сара. Запад ахь уԥшны, Запад ирҳәо уахь уԥшны мацара иҟалаӡом, уара уҵасқәа, уара уҭагылазаашьа иаҳа аԥхьа иеиугароуп. Запад ахь уԥшны, укьаҳәны удырԥшыргьы ҟалоит, урҭ ринтересқәа даҽакоуп. Ркультура иаҳхәап, ркультура ҳцап, изакәу еилаҳкаап. Уи ала ҳхы мҩаԥаҳгалап, аха дара ирҳәо уи ара ҳамԥшроуп, ҳамрықәгәыӷроуп. Иҭабуп идуӡӡаны шәгәаанагарақәа рзыҳәан, иҭабуп ҳастудиахь шәахьааиз, ҳдырраҭара хҳаркәшоит, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, уаха ҳара ҳалацәажәон иарбан еиҭакрақәоу ҳара ҳауаажәлар ирҭаху, сасцәас иаҳҭан зыԥсадгьыл иазыгьежьыз Исмеҭ Қәыџьба, Агәас Имдаҭ, абзиараз ҳәа шәаҳҳәоит, шәахәаԥшла, ԥшьашала ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы». Абзиаразы. Иҭабуп. Абзиараз.